Assalamu. Acá gorí onora beggún gom asón. Muiyó gom asóm. Te e gan lekkí de óilde, zeduggún zamai ókkol hostat asón biya gorí bou aindóttu. E duniyanor mazé bout dhoilla maiyafuain asé, hodún maiyafuainde bicí sobor goré, ar hodún maiyafuainde cúdu godhar godhar gorat táke. Ze hosto sóiyo nofarór, boiyó nofarór. Haré hoiyóm, gorí felaiyí, nosai nosutí. Tóile hará soón. En hodún beçiyain asé, zamair muke muke mate. Óine? Abar maiyafuain beggún no. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. Hodún hodún bouain asé, zamair tabedari goré. Ar hodún bouain asé, zamair tabedari goré. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. Hodún hodún beçiyain asé, háito boile decór hái. Cámire hoóde tará tor hamani nahái re, tor hamani nahái. Hoine hotá, háita háibo abar hoóde, tor nahái. Hodún hodún beçiyain asé, háito boile decór hái. Zamaire hoóde aró tor hamani nahái de, tor hamani nahái. Ei zalani sóite nofari, zamaiye, ei zalani sóite nofari, zamaiye bouwore mare. Ore ei zalani sói nofari, zamaiye bouwore mare. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. En hodún beçiyain asé, cámir muke muke mate. Ore, ar hodún bouain asé, zamair tabedari goré. Ar hodún, ar hodún, ar hodún bouain asé, zamair tabedari goré. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. Añí Usmanor fokkóttun, zará biya goijjón, bóinain asón, zamaiyaindor dilot zohóm nodiyo. Kiyólla hoóide, dat táile dator kimot nobuzó. Zamai asé dé, zamai ki jinis nobuzó dé. Zamai zehón duniyaittú bidai ói zaiboi, tohón buzíba zamai ki diyan. Ar hodún beçiyain asé, baire baire duñrat tái. Óra óri re no mane, zamai loi hoijja bazai re, zamai loi hoijja bazai. Hotá cóitto né, onora hoiyón, comment gorón, ar share gorí diban, zeén bóinain beggúne fúne. Ar hodún beçiyain asé, baire baire duñrat tái. Óra óri re no mane, zamai loi hoijja bazai re, zamai loi hoijja bazai. zator maiya hala bala. Ore zator maiya hala bala. Foribaror ceba gore, en hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate, en hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. Hodún hodún bouain asé, zamair tabedari gore, hodún hodún bouain asé, zamair tabedari gore, en hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. Usmane gai somazor gan. Minoti gorí. Usmane gai somazor gan. Minoti gorí ore he. Sai suti biya goijjó hoi zair bái tuáñrare, hoi zair bái tuáñrare. Báiyain, zará biya no goron, tarare ekkán request, yián óilde, biya goribar age bála gori zasai goriba, maiyafua íba tuáñr hondilla loi óibo biya goille. Usmane gai somazor gan, minoti gorí ore. Sai suti biya goijjó hoi zair tuáñrare, hoi zair tuáñrare. Hotá dóille dóro, no dórile buziba zaiyóre fore. Hotá dóille dóro, no dóille buziba fore zaiyóre. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. Ar hodún bouain asé, zamair tabedari gore. En hodún beçiyain asé, beçar muke muke mate. Assalamu alaikum guys. Asóle e ganno anni dóilde kiyólla hodún zamaiyain dekí de beci hostot. Honikare buzáiyo no farer, besarain de cóiyo no farer. Yíanolla. Please brother, join me, please. Mohammad Toyib bái. Toyib bái, ki join goittám bái? Yasin. Solok, solok. Aró solok. Oho. Thík asé bái, cúkuriya. To Mohammad Shahid. Oho. Dhonnobad. Mohammad Rasel bái, right. Asóle bái, ei jiníccán kúb gathtí ói zargói. Ekkán góthona fúnon, uggúa murubbi hoódde maiyafuaindóttu bóle 700 hotá táke, morotfuaindóttu 200 hotá táke. 700 hotá ín zodi ki mati no fare, ítarattú bát hozom no, bát háibar no lage. Keder, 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 keder goitté goitté mati no fare sára din bór. Edin deci loi loi matibó. E deci ba enga no mater, deci thang gori ikká bari baribo, ikká bari baribo. Zodi ki ari no fare deriya, maiyafuain saigó hossa boicce diya zaibo, zaiyóne, ite bóle en óibo, iba bóle en, iba bóle harele dai, iba bóle en goijjó, iba bóle en goijjó. Mane ei sob eriya. Hotá, 700 hotá ín fura furibo hámaka. Zodi ki no furaile, ibar feçot bát hozom no óibo. Morotfuain kiyá? Morotfuain óilde sára din bór besarainde duty gore, duty gori górot aile, ekkabare gusól asól goilló, gusól asól gori bát tat dua háiye, ekkabare rest goilló. Ítara 200 hotá ín céc gori no fare. Uitara 700 hotá ín céc gori bade abar aiyé de háilar ín loi ene hoi fela. Toi acá gori buijjó onora. Biya goitté sai suti goriban. Hare biya gorir? Biya goijjón de íba ki ek dinolla, naki sára zibonolla? Biya ebadot. Buijjó né? Cántir gór zodi ke, mane báñga óileyo behestor fuan. Zodi ke ocántir gór, bilding óileyo zuzukor nam. To acá gori onora buijjón. To biya hoóde jinis yián óilde pitibir maze beci important ekkán jinis. Yíanolla honó háñci thattha nái, yíanolla honó mockari nái. Karon biya goille zibon zabon ekká cúke táibolla, cúk cánti goríyone din háçaibolla bóliyone biya gora foribó. No matis. Toh ei ar ki. Toh onora zodi ki honó ekkán feedback táke, oboicce comment goríyone hoiban. Toh añár cóñço báiyain ba boro báiyain, bondú ókkol, añár hotát zodi ki honó búl truti táke, maf gorí diban. Ó ze tui za za re tui boddu zamair góre. Ibá óilde cóbur gan, Arkanor. Ó ze tui za za re tui boddu zamair góre. Ken gorí añí zaiyum ma foran zargói dóre. Ó ze tui za za re tui boddu zamair góre, ken gorí zaitam ma foran zargói dóre. Honó sinta no goris tui zamai bolo ar. Sóna sándi biyagín dibo, dibo olongkar. Honó sinta no goris tui zamai bolo ar. Sóna sándi biyagín dibo, dibo olongkar. Bali biya goille gono gono mare. Ó ze tui za za re tui boddu zamair góre. Ken gorí añí zaiyum ma foran zargói dóre. Eto buzai rozi tore no buzor kiya? Boddu zamai biya goille faibi tabiya. Eto gorí buzai rozi no buzor kiya? Boddu zamai biya goille faibi tabiya. Bali biya goille rozi sobor dibo tore. Ó ze tui za za re tui boddu zamair góre, ken gorí añí zaiyum ma foran zargói dóre. Ó ze tui za za re tui boddu zamair góre. Thank you so much. Assalamu alaikum. Abar next dehá óibo.